Vendrá con el alba y no volvió, desapareció, ni huella dejó, y lo busqué Debajo de la cama y encontré pedazos de mi alma. desangrándose, no le importó buscar doctor o alguna curación para que no muriera de amor. De pena, ya no tengo aire. Ay, estas artistas. Debajo de la cama Encontré Pedazo de mi alma.